koma tsopano kuno ayikako magetsi amene akhale akuwatsegulira tsiku la lero pansi pa ndondomeko imeneyi ya marep ndipo padakali chikuchitika chokuti atatha pamenepo taona mafumu osiyanasiyana amene ali kuno, taonako anthu osiyanasiyana amene ali kuno amene asonkhana kudzawalandira a president. Panopa akuwafotokozera zokhudza malo amenewa ndiye posedwa pa a president akutsegulira malo amenewa maso amanga pachilolo amenepa ayikapo nsalu yofira ndipo achinga tiona kuti pamene pali mbapo chani pambali pakepa pali switch ya magetsi imene ili ayika ndithu bwinobwino ika pamene mapangira nyumba ija tikamayika nyumba bwinobwino kuti tikutsendera bwinobwino kuti mwayika mapaipi anu mwayika bwinobwino zimenezo zimene zachitika kuno. Ndipo padakali pano tifuna kuti timve kuti kodi akukambirana zotani imeneyi. Padakali ngwe ndithu magesi ngwe mutha kwa amene mukuonera pakanema mutha kuona kuti nyumba zonse zakuno zikuoneka ndithu magesi, nyumba ndithu magesi ndi amene okusonyeza kuti ayi kuno magetsi ayaka. Nyumba ina tikuona pali agogo apa amene akuoneka kuti ali ndani yake nyumba imeneyi akuoneka kuti sakumvetsa chikuchitika kwenikweni ndi chani, kumvetsa kwenikweni chikuchitika ndi chani pamene tikuona agogowa a president akubwera kuti ayankhula zotani tsiku la lero ayaka ndithu kwa nthawi yoyamba. President kuzafika kuti ayankhulane ndi agogo amenewo. Pamenepo ndithu a president kucheza ndi agogo amene nyumba yawo yayaka ndi magetsi tsiku la lero kuno mudzi nyumba zonse anamanga pano anamanga ndithu yandika magetsi ndithu kuyaka ndithu nyumba magetsi kuno ninkatekati kwambiri kumudzi monga tafotokoza muja tikafika pamene pa Ngabu nditi mafika malo ena amati nanso pa Sojinipo ndikupita kutsogolo ndi kota manja nditi mayenda kuzafika malo kuna amenewa anduna amatola koma tikuona phungu wa nyumba ya malamulo wa dera lino amenewa nawonso tikuona ali pompano pamodzi ndi akuluakulu ena ndithu achipani cha Malawi Congress. Tikuona mbali nayo kuli first lady ndi amatola akuoneka kuti akufotokoza ziwiri zitatu. Mbali naye amayi amene avala salu za chipani cha Malawi Congress amene wandithu akuvina kusangalala ndithu kuti a president ali pano kuti kuno kusangalala kuti anthu akuno tsopano mdima wa zowala kuyambira tsiku la lero. Ndi padakali pano a president akuoneka
amayi amene wakuimba tingomva nyimbo iyi. Pamenepo ndithu president atsiriza kugwira ntchito imeneyi atatha kuona pamenepo pana kufuna akwere galimoto yawo tonza kuti amaliza kugwira ntchito imene amazagwira kuno mmawa uno ntchito yoyatsa magetsi mudzi muno mwa Nguluwe. Tikuona pali transformer imene ikuoneka pamenepo ndithu imene ayika kuti ithandize madera onse midzi. Tikuona kuti transformer ndithu ndi imeneyo imene ayika kuno kuti ithandize pa nkhani ya magetsi imeneyo kotero kuti anthu akuno ndiye kuti ateremu zawo zatheka. President akukwera galimoto kuti achoke malo amenewa. Ndiye secret mwachidule kwambiri waona zotani magetsi abwera ndipo anthu ali ndi msangala moti mpaka anaonetsa magulu osiyanasiyana kuti apresident nawo anatha kukhala ndi mpata kuti aonere kutsimikizadi kuti anthu ade ali ndi msangala kuti abweretsera magetsi. Secret president akhawachoka malo ano iweyo ukuona kuti nzofika bwanji kuti kumuzingati muzibwera magetsi ngati ameneyo. Magetsi ambweretsa chitukuko. Magetsi apangisa kuti anthu apange mabizinesi ena osiyanasiyana mababa shopu kazipanga mabizinesi osunga nyama freezers zimene zitsenza kuti azitha kukhala ndi ndalama zina pakhumbo pawo zoti miyoyo yawo ipita patsogolo. Ndathokoza kwambiri secret amene ndi mtolankhani wathu kuno secret Segula badakati pano galimoto ya president ndi imeneyi imene kuchoka malo ano ndikuti akachoka kuno akupita kwa Origin kumene mungatafotokozera muja ndikuti abwereranso munsewu watala akhangati akubwereranso pita kwa Ngabu ndi afikano malo amenewa a Origin atagwira ntchito ndithu ziwiri zimenezi badakati pano zofunika afuna akagwirenso ntchito ina kumeneku. Ineyo ndifuna ndipatsire mzanga athokozere Zalira amene ali kumeneko komanso ndi mtolankhani wathu kumeneko kuli Blessing Seruka ndapatsire kumeneko kuti apitirize kutionetsa kumeneko kuti zotani kunchonga chokuti kukhala zotani koma badakali pano president ndi amenewo ndithu aku mgalimoto yawo kuyenda pang'ono kuchoka mudzi uno wa Nguluwe atagwira ntchito imene yofunikira kwambiri yoyatsa magetsi amenewa kwa nthawi yoyamba. Uli bwanja se? Ndi bwino gayi. Zina lakonda? Fedri Ganizan. Nda? Fedri Ganizan. Kuno kwabwera magetsi. Wasangala bwa? Ndasangala mtima wanga kwambiri. Wasangala kwambiri? Mtima wako akhala malo? Iwo mwanga ndi mwana zikuthandiza bwanji kuti magetsi ayaka kuno? Zinthandiza vrage kumakhala chindima chachikulu. Makhala chindima? Ndiye pano kubwera magetsi? Abwera magetsi? Ndiye wasangalala? Umaphunzira kuti? Panyamitala. Ndiye magetsi akuthandiza bwanji moyo wako wa tsiku ndi tsiku? Anthandiza chifukwa chake ine mtima wanga umasweka mtima kwambiri. Umadandaula maguna kuti ndima? Kuziwerengapo kwambiri pa magetsi? Very good. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Amene ndi mmodzi mwa achinyamata kuno amene akufotokoza kuti ayi chifukwa chakubwera kwa magetsi amenewa ndiye kuti awathandiza kwambiri. Tabwera na mayi ndifuna ndikuone tathamangani. Tabwera na mayi. Amayi ena ndi awa mayi tikudziweni zina nulija ne Fine Stalo magetsi abwera kuno mukumva bwanji? Ndilosangalala kwambiri fori kwathu kuno kwawala uyo muzinali bwanji kulibe magetsi? Sikumaoneka bwino yayi ndi apa pamene a president abwa zatsegulira zimene zizitisangala kwambiri. Masangala muzipangana chani magetsi amenewo? Chituko yosiyanasiyana chitukuko chabwino ndathokoza zina chamana Fine Stalo ndathokoza kwambiri mayi. Zikomo. Ndathokoza ndithu amene wandi mayi Fine Stalo tufani chese ndi amodzi abambo tabwerani na bambo ndimafahamu ndayima apo ndifuna ndikudziweni zina nulija ndinu ndani? Journal John Ali kuno kwabwera magetsi mukumva bwanji mtimamo? Bwino. Mwasangala bwanji lobwera magetsi kwa? Kwasangala. Tayankhula ni chisena chabwino kwanga chiwacho kufurani chisena tangofuruza ndi kuti mwasangala motani patabwera kwa magetsi amene? Tasangala kwene mtima wonse mene abwera magetsi
akuthandizani bwanji magesi amene ya tithandiza kuti tioneramo muzionera nyali zikomo kwambiri yathokoza amene wandithu ndi amodzi amene tapeza kuno anthu akuno amene akuti asangale fatime kuno kwabwera magetsi tsopano a president anyamuka kuno atatha kuyatsa magetsi amenewa mutha kuona kuti ayi nthambo za magetsi zimenezi zayenda midzi yonse yakuno kuzungulira kuti anthu akhale akuunikira magetsi amenewa ndiye padakali pano ndifati bwezere tapasa nzathu aja nakamba kuti kuthokozerezalira kukutentha kuno kuchikwawa kwambiri kwa Mgabu tentha kwambiri mwina Malawi yonse kuno kutentha kwambiri kukutentha ndi nimene zilili padakali pano tapasira mzathu thokozerezalira kuchokera kwa Origin kuti apitirize kutionetsa kumeneko pamene a president akhala kufika kumeneko posachedwa apa faito kunoko anyamuka. Sound check 1 2 2 3 4 5 sound check 1 Zikomo 2 kwambiri nzanga blessings Yes, ama. ndizoona ine ndithokozerezalira ndipo ndikulandeleni kuchokera kuno ku Nsanje kumene mtsogoleri wa dziko lino akhale akufika pa msika wa Origin kuti athe kucheza ndi khamu la wanthu limene lafika pano kuti athe kuwayankhula kuwalonjera ndiyetu manga tamveramo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera awayendera ndithu malo awiri poyambirira anakayendera ulimi wa ng'ombe kumene akutcha kuti AR Isa Keto Ranch kenaka umene akuchokera ku ndi ku Nguluwe Village Marep site kumene tu amakayatsa magetsi kuti anthu umeneko nawonso athe kukhala ndi chitukuko cha magetsi chimene chithandizirenso ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo nkhani za malonda komanso mwinanso zigayo zimene kuti moyo uthe kuphweka magetsi akabwera pamalo moyo umaphweka ndiye kuchoka kumeneko akhale akuyima pano pa Origin mboma lino la Nsanje kuti athe kuyankhula ndi wanthu amene abwera pano ndiyetu mtsogoleri wa dziko lino akafika pamenepa ndithu azayima mchigalimoto imene ndi patadenga kuti azayime menemo kuyankhula ndi wanthu amene ali pano kufotokozapo ziwiri zitatu za zitukuko zimene boma lawo likupanga pakali pano ndiyetu kukamba za nyengo kuno nzanga blessings wanenapo kuti iyayi kwatentha ndithu kuno ku Nsanje kuli dzuwa koma osakhala kuti kwambiri ngati imene timadziwira nthawi zonse koma iyayi dzuwa lawala ndithu ndipo kukutentha kuno ku Chikwawa kukamba za anthu amene abwera pano pabweranso anthu osiyanasiyana akuluakulu aboma osatira chipani cha Malawi Congress ena ongobwera kuti azangomuona mtsogoleri wa dziko lino alipo mpanonso nawonso kuti athe kuona mtsogoleri wa dziko lino atafika pa malo pano ndiye kukambapo za boma limeneli la Nsanje ilitu ndi boma limodzi limene lili ndi zochitika zosiyanasiyana kuphatikizapo nkhani za ulimi ndipo kumachitika ulimi wosiyanasiyana monga ng'ombe monga tachitira umboni muja komanso nkhuku mbuzi ndi zina zotero komanso amalimanso mbewu zosiyanasiyana monga chimanga nyemba nandolo mapira ndi zina zambiri ukamba za chiyankhulo kuno ambiri mwa iwo ndi asena komanso kumapezekanso amang'anja ndi anyungwi omwenso amathanso kupezekanso mdziko lija la Mozambique ndiye kunoko ziyankhulo zimene zimapezeka kwambiri ndi chisena chinyungwi komanso chimang'anja ndipo amavinanso magule osiyanasiyana monga gule uja wa nkhetekete komanso utse ndiyetu mtsogoleri wa dziko lino nthawi ina iliyonse akhale akutulukira pamalo pano pamenetu athe kuyankhula ndi anthu amene asonkhana pa msika uno wa Origin boma la Nsanje ndiyetu apa tsopano ndi mtolankhani wathu Blessings Cheleuka ndiyetu wakhala kutsatira bwino lomwe zimene president wa dziko lino akuchita mtsiku la lero kwenikweni ungafotokozepo chani pa zimene mtsogoleri wa dziko lino akupanga kuno ku Chikwawa komanso ku Nsanje? President akugwira ntchito yapamwamba kwambiri taona kuti atafika mamawa ucha choyambirira chomwe anachita ndikupita kukaona kuti ulimi wa ziweto ukuyenda bwanji mdera lino mwina ukudziwa komanso anthu omwe akutitsatira akudziwa kuti tikakamba za
chifukwa Chikwawa ndi Nsanje nkhani za zifuyo ndi nkhani zomwe zimalemekezedwa kwambiri, zimadziwika kwambiri kuti kunoko ulimi umene uwo umayenda bwino. Ndi mwina kunali kovuta kuti president ayendere makula onse kapena malo onse makupanga ulimi umene uwo, anasankha malo amodzi kumene ku AR Isa Cattle Rank komwe anakaona kuti zimayenda bwanji. Atachoka kumeneko taona ukayatsa magetsi, ntchito ija yopitisa magetsi m'midzi ndi ntchito yofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. President atangoyamba kumene utsogoleri wawo anatsindika kunena kuti ayi tufuna nkhani za magetsi zitithani nazo. Ndi panopa mavuto aja kuti magetsi kumathima kumayaka kuthima zimezi yazo zinatha zatha, tsopano tipange bwanji. President akuti ayi tiyendere m'midzimu magetsi omwe asakuthimawo afikenso m'midzi. Ndetaona kuti anakayatsa magetsi kumene kuko, ndi kuti tikakamba za magetsi tikukamba za chitukuko cha masaluni, tikukamba za mababashop, tikukamba zochajisa mafoni, umoyo wa chinyamata ukhala ukupita patsogolo. Ndi ntchito yopambana sithera pomwepo. Akafika pano pa Sorijeni akhala akucheza ndi anthu omwe awapeze pano, akachoka pano akacheza ndi anthu omwe amayendetsa ntchito za malonda kunoko chigawo cha Kulowa Shire. Utha kuona kuti ndi programu yakathithi ya president yomwe akugwira kunoko mwachidule. Zikomo kwambiri. Amene edu ndi mtolankhani wathu Blessings Kanache fotokozapo za ntchito zimene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus McCarthy Chakwera akugwira maboma awiri amene wa Chikwawa komanso Nsanje. Ndikukamba pano mtibidi wa galimoto zimene wakwera mtsogoleri wa dziko lino zikufika pa msika uno wa Sorijin, pamenenso pabwera anthu ochuluka ndithu kudzachitira umboni. Mafumu ali pano, akuluakulu aboma alipo mpano, osatira chipani cha Malawi Congress nawonso alipo mpano kuti athe kumva kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino wabweretsera zotani mtsiku la lero. Ndiyetu mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera nawonso ali nawo pa ulendo umenewu, ndipo galimoto imene akwera yafika masawa anthu kulunjika umeneko kuti athe kuona mtsogoleri wa dziko lino akutsika galimoto imeneyi kuti akakwere galimoto imene akhale akukweramo kuti ayankhule ndi anthu amene ayima pa msika uno wa Sorijini. Ndiyetu mtsogoleri wa dziko linoyu wafika kuno ku dziko lathu la Malawi loweruka, pamenetu anafikira ku bwalo la Shire kumene anachoka mdziko la China kumene sanagwira ntchito zosiyanasiyana makamakaso kulimbikitsa ubale umene ulipo pakati pa mayiko awiri wa dziko la Malawi komanso dziko la China, chifukwa China lakhala bwenzi lalikulu kwambiri ku dziko la Malawi pa nkhani zosiyanasiyana, nkhani za malonda, nkhani za ulimi. Chifukwa anazafotokozapo nena kuti dziko la China ladzipereka kuti lithe kutsegula misika yawo kuti ife monga Malawi tikalima mbewu zathu zosiyanasiyana sangoolera matumba kapena sangoolera nyumba iyayi, koma tithe kuzitenga kukazigulitsa ku misika imene ili yopezekeratu mu dziko la China limenero. Ndiyetu mtsogoleri wa dziko lino ameneyi wafika ndithu pamalo pamenepa. Ndiye ndikuona chiseko cha galimoto imene akwera ndithu chatseguka. Mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera akhale akutsika pamenepo, komanso mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus McCarthy Chakwera nawonso akhale akutsika pamene anthu ali ndi chiyembekezo maso ku galimoto limeneli kuyang'ana kuti kodi mtsogoleri wa dziko lino awabweretsera zotani, makamaka nkhani za chitukuko zimene zikuthandizira kwambiri kuphweketsa miyoyo yawo ya tsiku ndi tsiku. Nkhani za magetsi ndi zosayamba anakambapo mtolankhani wathu Blessings Kanache kuti iyayi ziphweketsa ntchito zambiri za malonda. Ndiyetu mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera watsika galimoto limeneli, komanso mtsogoleri wa dziko lino nayenso kutsika, komanso akuluakulu aboma ena ndikuonapo olemekezeka Moses Kunkuyu nawonso amene ali nduna ya zofalitsa nkhani kutsika nawo, komanso akuyenda pang'ono kulunjika ku galimoto imeneyi, akuyenda pa msewu watala pamenepa, kwinako kumakweza manja mmwamba, pamenenso anthunso kumakweza manja mmwamba kumulandira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus McCarthy Chakwera pamene akulunjika ku galimoto imene akukakwera kuti athe kuyankhula ndi anthu amene asonkhana pano pa msika wa Sorijini mboma lino la Nsanje. Ndiyetu anthu iyayi ena ndi afupi kuyesera kuti nawonso athe kuona kuti kodi kuchitika chiyani kutsogoloko, kuti aonetsetse kuti kodi mtsogoleri wa dziko linayo akhala motani. Ndeno apa akukwera galimoto lija ndaona mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera wakwera mgalimoto limenelo, kenakanso mtsogoleri wa dziko lino nayenso pang'ono kukwera galimoto limeneli. Ndiyeno pakali pano
akukweza manja mmwamba kuwabaibisa anthu amene abwera pano kuti zikomo kuti mwabwera kuti muzamve zituko zimene tabweresa kuno ku boma la Nsanje. Ndiyeno anthunso kweza manja mmwamba pamenepo kuti iyayi takulandirani president athu Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Ndiye nthawi ina iliyonse amene akuyendetsa mwambo umenewu akhale akutsogolera kuti mtsogoleri wa dziko lino athe kutiyankhula makamaka kuyankhula anthu amene abwera pa msika uno wa Solichin mboma la Nsanje. Ndiye pakali pano ndikuperekeni kwa amene akuyendetsa mwambo umenewu. President wa dziko lino afika malo ano. Achinyamata dzanja mmwamba kwacha. Achinyamata timverane ya president afika malo ano. Timverane anyamata. Eya. Sitisintha utenga omveka sitisintha. Tieni dzanja mmwamba tiwalandira president pano. Tiwalandira president dzanja mmwamba kwacha. President wa dziko la Malawi ali pati. Tikati Lazarus Chakwera awinaso. Lazarus Chakwera. Tati president Lazarus Chakwera. Ulemu wanu olemekezeka president wa dziko lino la Malawi Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Komanso ulemu wanu a first lady a dziko lino la Malawi Mai Monica Chakwera. Tipeke ulemu kwa afumu asenior achimombo amene mukuyimirira afumu adera lino, komanso ma senior chief onse, matiye onse, komanso ma group village ni ma village heads onse. Ulemu upite kwa inu a DC komanso akuluakulu akukhanso motsogozana na council chair. Ulemu a regional chairman Bambo Peter Simbi. Ulemu a MP adera lino Mai Gladys Ganda komanso ma MP onse. Taona olemekezeka Kafa Mandevana, olemekezeka Ramzani komanso ena onse. Ulemu kansala wa wodi ino Akimbingo ndiponso makansala onse amene ali pano. A president chakukomerani kuti mmene mwabwera kuno ku chigwa cha mtsinje wa Shire kuzayendera zitukuko zosiyana-siyana zimene inuyo mukwaniritsa mdziko lino la Malawi. Chakukomerani kuti ifike nthawi imene anthu akuti ayi koma muwapatse moni, ndiye mwayima kuti muwapatsa moni. A president lero kukhala tsiku la ntchito komanso kummawa inuyo timakunyadirani kuti mwachitenga cha mtengo wapatali kuti mwayankhule anthu anu. Koma timati tisadayambe zonse pa malo ano a president ndiwapemphe abusa a Macphonex Bingala amene ala mpingo wa Church of Christ kuti atitsekulire ndi pemphero komanso kudalitsa ulendo wanu. Abusa. Ayi tithokoze Mulungu chifukwa cha tsiku lopambana ya lero. Sinali kudziwa kuti Mulungu atikonza zotani. Ndiye tikupempha zibambo ndi azimayi anyamata ndi asungwana tipereke ulemu kwa mtsogoleri wathu amene abwera pano kumuyika m'manja mwa Mulungu kudzera kupemphero. Tiseke maso. Ayi zikomo Yehova Mulungu wamphamvu zonse, mphamvu ndi ulemu zimakhala kwa inu. Munatikonza mtsogoleri uyu kuti atitsogolere pa dziko lapansi, ndipo munakonza ndili padalibenso wina ayi. Ndipo palibenso wina angathe kuchiretsa ayi. Koma ndipembedzero kwa inu Ambuye kuti mumpatse mtima wabwino ndi wokoma kuti asogolere dziko lino mokomera mtundu wonse. Ndipo akukomeranso kwa ina aliyense akusangalala malinga ndi zovuta zina zikuchitika pa dziko lapansi, malinga ndi ngozi zina za madzi ancha ndi njala. Iyi ndi anthu timadandaula, koma Mulungu tikupemphani kuti munthu uyu mumpatse nthawi yayitali kuti agwire ntchito kwa salako kuti dziko lathu likatukuke. Ife tibe zokamba zambiri, Mulungu wa moyo wokoma mtima mudalitse anthu onse azipani zosiyana-siyana tipange chinthu chimodzi pogwirizana potukula dziko lathu. Kuti mtsogoleri amene akhala apayo Bwana Dr. Lazarus Chakwera kuti mwapatse moyo wautali kuti atisogolere mu mzimu nchoonadi. Ndinokha Mulungu amene mmadziwa kudalitsa palibenso wina. Tikudziwa kuti mutikonzera tsogolo labwino kuti a president apitirizebe gawo imene yabwerayi. Mwa Yesu Khristu Mulungu wamwe tipemphera. Amen. Zikomo kwambiri abusa. A president potengera kuti apa ndipo yambirira pa ulendo wanu umene mwabwera kuno,
ndipo tikudziwa kuti mwateremu mwabwera kuno kuchigwa kwa masiku 4. A president akhala kuno masiku 4 zimene sizinachitikepo, zimene chikhalireni cha dziko lino sizinachitike. President kunena zoti ndikukhala ku Chikwawa ndi kunsanje masiku 4, chimene chingosiyana nchakuti nyumba yawo ili 45 minutes away from here. Koma president amene sawauza mavuto ake lero adziwe zoti mawa awatani awauza. Amene sawauza mawa lachitatu awatani, amene sawauza lachitatu lachinayi awatani. A president ali kuno masiku 4. A president mundilola kuti ndionjezaponso angapo amene atakulandireni, amene ukhoza kukhala kulandirani masiku onsewa amene mukhale muli kuchigwa kuno. Poyimira mafumu, poyimira ambenja ine akadera lino, ndiwapemphe a senior chief Chimombo kuti akulandireni a president. Matamando mayamiko ndi chithokozo chena kupita kwa inu olemekezeka president yathu a dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera, komanso amayi akunyumba kwanu, mayi Monica. Dzina Monica tu bwana tu ndati dzina mayanga ine, moti ndikamva Monica nimanyadirira. Mayanga daliso Monica, kunoti mati Monija kumadali Monica. Ndeyo mukachula dzina imene mutima ndimamva kukoma, kukumbukira mzimu wa mayanga. Nde mayi takulandirani kuno kunsanje. Mwachidule anthu nonse, zinduna zonse. Ngakhale ife mafumu amatiresa kuti sanene kuti mauti kwacha. Ngakhale ati mafumu ife sifyandale iyayi, koma amatiresa sanene kuti mauti kwacha. Ndikunena izi pa zifukwa zoti kwa grupu Nchenyera lero kwacha. Kwachena kwa grupu Nchenyera. Chifukwa a president asegurira magesi. Ne magesi kundi kwachako. Ndeno a state president tukunyadireni kuti mwabwera kuno. Koma tikupempheni kuti musabwererenso iyayi. Masiku 4 mwakona kunyumba kwanga. Nanga muzipita kubwera. Chikhalireso amaya kunyumba adali mayanga pontho nyumba ilipo kunyumbako. Mukagone munyumba chifumu ya sino chifi Chimombo lero. Bwana konseku tikukunyadirani. Chifukwa chiyambi cha chitukuko wa moyo wa munthu kukhala ndi magesi ndi madzi. Ine kwanga ndapatsidwa nyumba zopitira 300 zotazike magesi aulere, ndipo ndanyadira. Chifukwa ife Amalawi bwana timakonda kuyamika munthu akamwalira. Ndikutsimikizeni na president, inu ndinu president wofewa mtima. Deire anthu ambakutikanani byano amakutukwanani, koma simayankha iyayi. Tikuthokozeni na state president. Malawi ntchitoche nditi kwadi njene. Inu azakuyamikani mukapaliza pa 2030 mukamaliza azakuyamikani. Koma pakali pano muzungolandira chitonzo. Musadandaule iyayi. Ndikutsimikizeni na president. Abayanga dikirani kaye. Dziko yabwera. Ndendilonge mukalonga ntana biva rayo. Awa ndi mapeto a Malawi ngapi ndi awa. Ndetiseni tilonge kawina safune ngakhala atenga leader opposition kuti akampanga interview kuti who the state president for Malawi akalina Chakwera. Indetu ampita ku interview akamfunsa kuti achaponda kuti kodi who the state president of the Republic of Malawi akalina Dr. Chakwera. So iyi ndi mapeto a dziko ndi amenewa. Nde bwana ife kuno takulandirani. Ndi mtima wonse, ndi nzeru zonse, ndi mphamvu zonse. Bwana ife talinakale kuti kuvina tizavina nkucha pano. Lero ndi omwe apo. Lero ndi tomato. Koma nkucha pano tivina pa zifukwa zina sitiulula iyayi.
nkuja pande kukha kuvina ulimba mabacha chukuzire kuchezera bwana state president chintu choyamba ngani inu afuna longefe pano mukuidziwa kale ngani anjala bwana kuno yafika pa chorus oyamba inali patina yaimba yachokapo kubwera soprano yaimba yachokapo kubwera auto yaimba yachokapo pano li pa bass ndeno bwana tithandizeni chimanga kuno bwana njala kuno yafika pa inde ndakudalira nyika kulibe iyayi ndeti kupempheni bwana ngati ngotheka madimaki muchimanga chibwere chifukwa ivi madimaki chimanga kulibemo iyayi ndeti kupempheni chifukwa kulibe konena mawu amenewa ndinoka basi chondisangalatsa nkhani imene mukuidziwa kale ya njalayi koma kuno bwana yafika pa kolasi yoti ivi kuyankhulabe tinachita bwanji chonde bwana tithandizeni mama pano ndikupita kwa una mpinda zinghalamba zilipo 40 amandevana zinghalamba zoti zakula kwambiri bwanji ati njala nati wempindi basa yeke ne kaathandiza asine kupidziwa kupanda asiya bombo ivi ni nyamata sukhansa bwana kugwira ntchito tamandika kuno nde bwana state president ife kuno mudziwe zoti timakukondani china bwana tikuthoza ifoye kuti ndinu president oyamba kunamba mbiri akabwera mapira tuzii koma kuno mukha masiku 4 iyayi a president oyamba ndinu chifukwa ivi ni malemu kamuzu salakhale ku masiku 4 kunoko yayi amakwenda koma inu fulu mukhale kuno lero mpaka lachinayi tikunyadireni bwana nkhani ili moterebe koma ibe tikupempha mabungwe akufuna kwabwino akuthandizeni nkhani ya njalayi paino ngati boma sizingatheke iyayi ineyo ngati sino chifi chimombo ndikupempha mabungwe alowerepo nkhani ya njala iyi chifukwa boma paka sizingatheke balanga iyayi njala iyi ndiye kulu ndi amayi monse munomo ndeti kupempha mabungwe afuna bwino ngati award food program kandi ya UNICEF kandi ya chani chonde tazani boma ya bwana ya Chakwera kuti anthu alande chimanga m'midzi mumo chifukwa ivi ni masukulu kunoko bwana pali masukulu ena ali under home grown school feeding ena amene miluze na award food program koma tili masukulu 27 kulibe chakudya iya ana kujomba bwana chifukwa ya njala ndeno bwana imwe ndimwe dziko njani talongatepa kuti mabungwe afuna kwabwino alowerepo mbuya siliki mia nakweja kwamba usiku andilotesa adabwera kuti ukauza president dziko akufamisa bwino kwambiri ndipo apambanaso chifukwa ena ife timaendera mizimu iyi yabwera zandipanga aphale mwedikirani mizimu yandipanga kuti kani mtima pansi chakwamba andipanga kuti koma ukandipempherembo kuti nyumbanga iyi andimangire chifukwa udzudzu ndiye kundiluma kuopsa daire ndiye akupempha bwana kuti nyumba je yambwakwaja kwamba mumangire komanso akupempha ngati kotheka nsewu wa masenjere kaupaleni nsewu wakucha pananga kaupaleni even bridge ya mikolongo bwana ine si bridge layo chachile ndi chiswayi mumangepo bridge bwana yoti ikaidi bridge timakamba zichifukwa kuti nsanyina chikwawa ndifana mapasa ndifafana nditu ndeno china bwana tikupempheni ngati ngotheka kuchikwawa tikuthokozani kwambiri chifukwa mwatenga maimiya ukha second vice president tanyadira tikuthokoza ndi mtima wonse ndi mphamvu zonse komanso mwatenga MP ili kukhalaso first director wa economy tikuthokoza koma podi ife ndifana mapasa sanjina chikwawa ngati ngotheka bwana titelengeni mwemba mboji akhale coordinate kumemba kwa chikuchisanje kuno kulibe iyayi ndeno tikupemphani dziko ndi yanu tatitiyani mutenge munthu mmodzi akhale kunekiko akachezena kunkuyu kumene kuchako chifukwa kunkuyu awa kuchikwawa mwaikako awiri koma kuno simunatipase ni mmodzi yakungokupemphani mukakhale pansi mukaone kuti mutengako ndani ineyo ndikasangale kwambiri kuti imene koko mutiganizire bwana chinanso
bodi lwendu ndothamanga muni mamiting okwana 3 komabe china zambizi akamba mukazabwera ku nsanje chachikulu takulandirani masukani ndi mtima wonse ndi nzeru zonse komanso musatiwalire ngati nkotheka mutibwezere mumasabuti ngasi kuno chifukwa nango kuno ntchito yatikulira zikomo kwambiri chauta muni moyo yawe na malenga chisumbi ala Muhammad omega ndi alefa mbona akudaliseni zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri amfumu, zikomo kwambiri. Mosataya nthawi ndipemphe mosunga nthawi kwambiri ndipemphe wamkulu wa chigawo chino ku chipani cha Malawi Congress Party olemekezeka Peter Simbi kuti akulandireni ku chigawo chino a president mosunga nthawi kwambiri pesa tili padzuwa pamalo pano. Olemekezeka bwana. Kwacha Dr. Chakwera awina. Dr. Chakwera awina so ife tonse olemekezeka president kuno takulandirani ku chigawo cha kumwera maka kuno ku chigwa cha mtsinje wa Shire. Bwana ine ndi abale anga tonse kuno ndife onyadira kwambiri pokumva kuti mwatipasa masiku 4 muli kuno kuyendera kuno. Bwana ife ndife onyadira ndife okondwa maka bwana zitukuko zimene mwatiyikira kuno mauti libe zimene anena pano gogo chalo bwana sindingathenso kubwerezamo chifukwa china chiliyonse nafenso timakapita mwa mafumu timaona mavuto timayendera limodzi ndi mafumu athuwa. Bwana zimene anena mfumu ndikhulupirira ndithu sindingapitemonso menemo sindingadanilenso zomwezo koma ndingokuthokozani kwambiri bwana chifukwa chokonza programu yokhala kuno ku chigwa cha mtsinje wa Shire. Ine ndima wamenewa bwana lero kwa dzuwa ndikupaseni mpata kuti muyankhule zikomo kwambiri. Kwacha olemekezeka president tili pampani pano kuti kodi aliyense afuna kupereka moni koma sizingatheke ndi nthawi mutikhululukira zimene sizingatheke koma uyu wayima apayu ndi Hakimu Bingo mwana wanu kansala wa wodi ino amayi ake alipo mpano a MP adera lino amene akupatsani moni in a minute koma ndimati tapatsa moni a president 1 minute chabe kena kuti wapatsa MP. Zikomo kwambiri bwana president takulandirani kuno kwa Sojen. Ine mawu anga si atali bwana yayi. Ine ngati nyamata anzanga nyamata mbiri akhala sonkhana m'magulu funa kutenga ngongoleza nifi. Bwana ine ndi pempho langa ndi pembelezo yanga kuti anyamata amenewa atapasidwa ngongoleza zimezi foti mwakhazikisa kuti Bangula ikhale site. Bangula site izakoma anthu akakhala ndi ma business. China bwana chomwe ndingapemphe ali nena kale mfumu kuti kuno njala nimapita mmadera mundimazungulira ngati mwana wanu wa chipani anthu akudandalwa ndi nkhani ya njala tilikire ndi chimanga chibwere zituko zomwe mwayika kuno ma president mbuye musadachitepo yayi ndinu nokha president oyamba komanso ni president oyamba kulowa mamidzi ndinu bwana ne zambiri ndilibe koma ndikufuna chinyamata apasidwe ngongole zikomo kwambiri bwana president. Kwacha a president ndinatero kuti tiwapemphanso olemekezeka a MP adera lino kuti akupatseni moni. Kwacha a president Lazarus Chakwera ife mumatiphunzitsa kuti ndinu president wa dziko la Malawi, president wa wina aliyense, president wa munthu wina aliyense wa chipani china chilichonse inuyo mumamlemekeza. Kotero a president pano tili naye MP wa dera lino amene si wa chipani chanu koma chikondi chanu mumanena kuti aliyense ndi mwana wanu. Mwanayonso amadziwa zoti president wake ndi inuyo. A president Mai Gladys Kanda MP wa Nsanje Lalanja akulandireni.
Ulemwano wa president a dziko lino la Malawi Dr. Chakwera, ulemwano mai wanga. A president mwafika kuno ndi kusanje lalanje. Kumene MP wake ndili ine pano. Ndikufuna ndikuthokozeni a president. Chifukwa ndikuthokozani. Choyambirira magetsi amene mwatipatsa kuno kusanje lalanje. A president mukudziwa takhala tikuyima m'parliament kupempha magetsi nthawi yayitali. A president munthu uzithokoza chake chamuno chikakuchitikira. Munthu ukukhala ndipo sathokoza sizimakhala bwino. Awe Mulungu kumwambako samakukonda ndipo samakudalitsa iyayi. Magetsi mwatipatsa kwa Mbenje, magetsi mwatipatsa ku Nyamitalala. Wiki imene ya president mmamvera ku parliament kwambiri. Tapempha mbuyo monsemu kuti magetsi omwewonso apite kumpisa manja, omwenso apite kwati Zola kukhope, komanso ndi malo ena a president amene tidapempha. Ndikuthokozeni kuti simudasankhe kuti iyayi MP wakumeneko ndi wa DPP chitukosi chipita iyayi. A president chitukosi chimakhala choncho mumadziwa bwino kuti kulikonse inu ndi president wa dziko. Sinu president wa chipani chokha iyayi. Ndinu president wa dziko ndi anthu akufunika dzimvetsetsa kuti mukhala president wa dziko kapondeni paliponse pota chitukuko mkaikapo chitukuko. Chifukwa ngati simuchika chitukuko bwana chaka chamawa chino chisako chikubwera anthu mukudziwa timangana zitukuko zimwe mwatani mwayika. Ndiye ndikuthokozeni kwambiri. Chachiwiri a president asinyo anga yankhula kale sinyo chimombo njala president. A president anthu osemu kwaona kufina pano pawa ali ndi njala. Mumaletsa tsankho a president mwanena kale kuti tipemphe pano zinthu zathu tisazimange anduna atiuza choncho. A president inu mube tsankho. Koma chimene chikuchita ndifuna mudziwa president sanene kobisa iyayi. Tikusankhana tikagawa zinthu kwina kuwapatsa zinthu kwina osawapatsa. Kodi a president anthu anuwa akakuferani tigwira mtengo wanji. Kodi anthuwa a president ndi wanu. Mpando uliwonse a president amayika mapando ndi Mulungu. Mulungu analola kuti ndiye mukhale mapando nthawi ngati inoyo. Kuti mafuta amene wawa mwakonse ndinuyo panopa. Ndiye tikamalimbana zoti iyayi chakuti iyayi a president. Njala ili muno anthu asasankhe. Makoswese onse musanje muno andi achimanga palupa 600. Musanje anje a president andimana kuno a president anga kuno. Chonde bwana wanga akumbukireni anthu anuwa. Anthuwa ndi anu eni awa. Tikachoka kumeneko madzami papa president. Vuta madzi uno ndali kwambiri. Tukwinga madzami papa titokoze koma progress sikuyenda iyayi. Chomalizira a president ntayamwe bridge. Ntayamwe bridge a president kufika kuti muyankhule kuti anthu adziwe kuti tilipati. Chifukwa anthu ambiri akufa ndi akamadusa kuntaya bridge. Komanso anthu ambiri akamakachola nyika madzimo. Fati kuibe ma bridge akumafa chifukwa cha nding'ona chifukwa cha njala. Chomalizira mwana wanga Khasawa na president. Achinyamata mukaonawo ngongole zikungwadusa mutu. Mwaika over 300 billion ya ngongole kuno kusanja president sidafika imeneyo iyayi. Ndemo padera president kupempheni kuti chonde president anawe ndi anu anthu ndi anu ayang'anineni tithandizeni ambuye khalo zodalitsa akudalitseni ziko kwambiri president. Kwacha Lazarus Chakwera tikuthokozeni olemekezeka MP komanso onse amene mwayankhula timatero kunjaku nkwadzuwa koma a president nkhani zimene mwabwera odzayendera kuyambira zitukuko kaya nzanjanji kuyatsa magetsi kuyendera zina zonse zimene mukupanga kuno zilipo zinthu zimene anthu akuloza zimene sizidachitikepo mbuyo ndi akumaziloza kuti mwazipanga ndinu koma akutchulanso vuto limenenu simuchedwa kuvomereza ndi vuto la njala vuto limene likuno a president chaka chatha munabwera munalipeza chaka chapita icho linalipo zaka zapitazi linalipo vuto la njala kuno nkhani yake ndija mukunena yakuti tikhale ni minda ikuluikulu ifoni njalayo imakhalako kuno chaka ndi chaka. Tikuthokozeni chifukwa cha njira zimene mukuyika zokonzera nkhani zimenezi. A president ndimati modzichepetsa ndikupempheni kuti mukhonza kuwayankhula anthu anu kenako tipitirize ulendo. Zikomo kwambiri a president.
Zikomo kwambiri. Zikomo. Zikomo. Senior Chief, inu amenenso amayi anu anali a Monica. Senior Chief Chimombo ndi wosangalatsa kwambiri, koma ndikudziwa kuti alipo ma Senior Chief ambiri kuno, mafumu, makansala, ngakhale kansala akimu wa kuno. Amandevana ndi awo ndaona apo, koma MP akuno Mai Gladys Ganda, nduna zimene mulipo taona ninso mulipo MP ziko taona ni nduna, taona ni MP, mtsogoleri wa Chinyamata waiva nkhani ya nifu. Regional Chairman, ndikuthokozeni kwambiri chifukwa inu ndi komiti yanu munanena ndisangodutsa pano ndipereke moni kwa anthu okondedwa kuno kumsanje la Lanje. Moni abale anga nonse. Amfumu afotokoza mavuto amene tinawo kuno, ndipo vuto lalikulu ni la njala. Panopa talamula kale Admark kuti ibwere ike chimanga ma depoti wonse kuno kulikonse, komanso adodima afike chifukwa saliyense amene akhoza kukhala ndalama yokagula ku Admark. Koma ndifuna kutsimikizirani kuti chimanga chipezeka sabata lomwe lino. Komanso chifukwa chakuti nkhani ya njala ndi ya chaka ndi chaka, kuno tili kupanga project yayikulu kwambiri imene ithandize ndi ganizo lija lokhala ndi mafama akuluakulu. Shire Valley Transformation Project ndi project imene tsopano ikupita kothera kukonzekera kwake, ndiye kuti nkhani ya njala ikhala nkhani yakale. Tuchita zimenezi chifukwa chakuti tiyike maziko okhazikika kuti nkhani isamakhale imodzimodzi chaka chilichonse. Nkhani imeneyo wena imbe Sapulano, wena imbe Tenala, wena imbe Oroto, okuti wena mpaka na besi tsopano. Iyayi tifuna tikoze zinthu zikhale bwino. Kansa Hakimu achinyamata nonse dziwani kuti ngati kuno simnalandirepo nena tsiku limodzi lomwe, ndiye kuti ndiwauza wanifu andipatse ripoti, chifukwa sindifuna kuti wina aliyense asakhale ndi gawo pa nkhani ya ngongole imene ikuthandiza achinyamata dziko lonse lino. Angakhale wena chaka chino wapindula ndi ulimi chifukwa cha ngongole ya nifu, ndipo sikunaoneke ku Malawi kuti ngongole anthu amabweza ngati mmene akubwezera panopa, chifukwa wena ankangofuna zinthu zoti akalandira angoononga, koma anthu akuchita phindu zimene zili kupindulira miyoyo yawo pa banja pawo, pa unyamata wawo chifukwa cha ngongole ya nifu. Ifikanso kuno ndiwafotokozera zimenezo. Koma ndinabwera kumudzi kwa Nguluwe uko ukayatsa magetsi, chifukwa project imeneyo yupitanso madera osiyanasiyana dziko lonse la Malawi. Ndifuna ndikutsimikizireni nkhani ya madzi aukhondo njofunika kwambiri, zimene zonse tionetsetsa dziko lonse la Malawi zikhale zokwanira.
anyamata wathu, atsikana wathu, wana wathu, agogo wathu, tiye tiwasamalire. Aliyense adziwe kuti kumalawi kuno nkwawo, azikhala momasuka, wosaopsezedwa ndi wina aliyense, wosaopsezedwa mpang'onong'ono pomwe, koma kukhala mfulu kwenikweni, nkumachita business yakuti kupezereni chuma pa moyo wanu, chuma chakuti chikuthandizeni. Ine ndine president wa dziko la Malawi. Kaya kuli zipani zolembetsa ndi zina zosalembetsa, president wawo ndineyo. Ndiye ndisamalira aliyense, koma tiyeni tilumikizane, tigwire ntchito limodzi, tigwirane manja, chifukwa masomphenya 2063 kuti tikhale dziko lodzidalira ndi lotukuka. Sizingatheke ngati anthu wina azilowera uku, wina alowera uku, wina alowera uku, koma tilowe njira imodzi mogwirizana, zinthu zichitika mwamsangamsanga, tikakhala ndi mtima wogwirizana, tikasunga umodzi, ndiye kuti tikhoza kuchita zambiri zimene munthu mmodzi payekha sakadatha. Tidandauliranso magulu osiyanasiyana, chifukwa si aboma okha monga mfumu anena, koma magulu enanso kuti amasuke kugwira ntchito kuno, kutumikira inu, kutumikira Amalawi amene ali kuno. Ndathokoza chifukwa cha pano pa Solgen kuti ndakupatsani moni kuno kumsanje la Lanje, ndipo ngakhale sinafike pa Bangula, koma tidotsako ndithu chifukwa tikafika mpaka na kulikonseko, mpaka na ticheze mofatsa, tione kuti tithandizana bwanji ndi mavuto amene alipo, koma koposeraposeratu masomphenya amene ali kutitsogolera ife kuti mavuto amenewo tithane nawo. Ambuye akudalitseni nonse, zikomo kwambiri, zikomo. Ni mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera kumaliza kuyankhula kukhimbira wanthu limene inasonkhana pa msika wa Solgen boma la Nsanje kwa senior chief Chimombo. Ndiyetu pakali pano mtsogoleri wa dziko linoyo akutsika galimoto, komanso mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera nawonso atsika mgalimoto limenelo limene anakwera kuti ayankhule ndi wanthu kulunjika kugalimoto limene aina kuti akwere kupitiriza maulendo awo osiyanasiyana. Komatu pakali pano ndi mtolankhani wathu Blessings Cherewuka, wamvatu zimene wakamba mtsogoleri wa dziko lino, komanso wamva madandaulo amene mfumu senior chief Chimombo apereka. Kwenikweni abweretsa mayankho otani mtsogoleri wa dziko lino kwa anthu okhala kuno ku Nsanje? Dr. Chakwera abweretsa chiyembekezo kuwapangitsa anthu kuti mtima zinthu ziyenda ngati unatsatira kuyambirira kuja amfumu anayankhula kuti yayi kunoko president takuthokozani kuti mwatithandiza mu nkhani zambiri, magetsi ndi zina zotero, koma vuto lalikulu ndi njala. Nkhani imeneyi inso phungwa kunoko Gladys Ganda anayankhulaponso kuti nkhani za njala zavuta. Ndi president ayankhula nthawi yochepa, koma abweretsa mafunso onse omwe anthu anayankha. Anatsindika kunena kuti bungwe lija lomwe limathandiza ngozi zogwa mwadzidzidzi la Dodma aonetsetsa kuti abwere athandize, agawire chimanga kwa anthu omwe akuvutika, komanso aonetsetsa kuti mabungwe onse, madepoti onse, makamaka misika ya Admark mubwere chimanga choti anthu akwanitse kugula sabata yomweyi. Koma ena sangakwanitse kuti agule chifukwa alibe ndalama, ndifukwa chake apempha bungwe limene la Dodma kuti libwere mwamsanga. Komanso anapereka yankho lokhazikika lakutsogolo, chifukwa ngati watsata bwinobwino zokamba zija akuti chaka ndi chaka kunoko nkhani ya njalayi imachitika. Ndi president anakuti yayi tili ndi ntchito yayikulu kuno, Shire Valley Transformation Project yomwe ikupita kumapeto. Tinachezapo mbuyomo ndi akuluakulu omwe akuyendetsa ntchito yatsimikiza kuti pomafika Meyi mwezi wa mawa alimi akunoko ayamba kupindula ndi ntchito imene iyo popanga ulimi wa mtsirira. Zimenezizo zibweretsa yankho lokhazikika kumbali ya njala kunoko kulowa Shire. Ndi president atsindika kunena kuti yayi nkhani ya njalayi ndikuthandizani mwakanthawi yaka, koma kutsogoloko tithana nayo sitizakambanso za njala. Ngongoleza nifa kuti president ndodzipereka kuonetsetsa kuti achinyamata akupindula ndi ngongole zimenezi satengera kuti ali mchigawo chanji. Atsindika kachike nanso kunena kuti iwo ngati president ndi president wa zipani zonse, ndi president wa wina aliyense, ndipo akuyenera kupereka yankho kwa wina aliyense mosayang'ana chipani olo chigawo chomwe akuchokera.
amene ndi mtolankhani wathu Blessing Sereuka kufotokozapo za zimene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus McArthur Chakwera wakamba pa msonkhano umene ngoyima pa msika wa Soljin mboma la Nsanje. Ndiye pakali pano chimene chochitika chonena kuti magalimoto makamaka amene ali pa mtipiti wa galimoto imene wakwera mtsogoleri wa dziko lino ayamba kuyenda ndithu ndi president wa dziko lino komanso mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera akwera galimoto lawo, ndipo magalimoto amenewa ayamba kuyenda pang'ono kwinakunso anthu maso kunjira kufuna kuti aonetsetse kuti mtsogoleri wa dziko lino wachokadi pa malo pano. Ndiye ndi mmene mukumveramo nyimbo pansi zikumveka, komanso magalimoto amene ali pa mtipiti wa president wa dziko lino nawonso kuyenda pang'ono pamene akuchoka pa malo pano. Ndiyetu ndi mmenemo kubweretsa mayankho osiyanasiyana fa mtsogoleri wa dziko akafika pamalo amabweretsa mayankho pa mafunso ochuluka kapena nkhawa zochuluka zimene anthu amakhala nazo. Ndiye mfumu ananena nkhawa zawo apa, komanso mtsogoleri wa dziko lino kuyankha nkhawa zawo, komanso kuonjezerapo zina zimene mwina sanathe kuzifunsa kapena kuzipereka kwa mtsogoleri wa dziko linoyo. Ndiyetu ndi mmenemo mmene zakhalira kuno ku Nsanje pamene mtsogoleri wa dziko lino anakayendera ulimi wa ng'ombe ku AR Isa Cattle Ranch, komanso yatsa magetsi muzi wa nguluwe konkuno ku Nsanje. Ndiye mtsogoleri wa dziko lino akhala kupitirira maulendo ake osiyanasiyana kwa Ngabu kumene akhala kucheza ndi anthu osiyanasiyana, komanso kuyenderanso zitukuko zina zosiyanasiyana. Kufikanso pamenepo ndiye kuti kulutsa mawu kwathu kuchokera kuno kwa Soljin boma la Nsanje tilekezere pamenepo. Ndiye ine ndimakupasani zonsezi ndine Thokozereza Lirancho ndibwezenso ku nyumba yathu yaulutsa mawu ya Broadcasting House ku Shire mu mzinda wa Blantyre.